Salam di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Ini saya, Pastor Yusuf Hanyi dari Pelayanan Scripture Mission Sarawak, ingin menyampaikan firman Tuhan sebagai pegangan, sebagai dorongan untuk kita yang mendengar firman Tuhan melalui program ini. Sebelum kita meneruskan, mari kita berdoa. Mari kita berdoa bersama. Bapa Surgawi, terima kasih untuk peluang yang indah untuk kami mendengar firman-Mu. Terima kasih untuk program ini. Terima kasih untuk peluang ini untuk kami bersama-sama mendengar kebenaran-Mu. Ini hamba-Mu Tuhan, pakailah, urapi setiap perkataan yang diucapkan. Dalam nama Yesus Kristus, penebus kami sudah berdoa. Amin. Tema khotbah kita pada hari ini ialah janji utama bagi orang yang percaya. Janji utama bagi orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Ada 5 janji utama yang saya mau kongsikan bersama kita pada hari ini, supaya iman kita teguh, supaya pengharapan kita pada Tuhan Yesus Kristus tetap kukuh dalam Tuhan. Yang pertama, ada keselamatan dalam Tuhan. Ada keselamatan dalam Tuhan. Setiap pribadi kita yakin dan percaya ada keselamatan dalam Yesus Kristus. Menurut Alkitab, dalam 1 Yohanes bab 5 ayat 11 dan 12. 1 Yohanes bab 5 ayat 11 dan 12. Dan inilah kesaksian itu, Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal kepada kita, dan hidup itu ada di dalam Anaknya. Barang siapa memiliki anak, ia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki anak, ia tidak memiliki hidup. Anak merujuk kepada Yesus. Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal kepada kita, dan hidup itu ada di dalam Yesus Kristus, Anak Allah yang Maha Kudus. Barang siapa memiliki Yesus, ia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki Yesus, ia tidak memiliki hidup. Satu kenyataan yang cukup jelas, yang cukup keras. Percayalah, ada keselamatan dalam Tuhan. Bagi yang mendengar message ini, firman Tuhan pada hari ini, sambutlah Yesus Kristus dalam hati Anda. Karena firman Tuhan mengatakan, barang siapa memiliki Yesus, ia memiliki hidup. Ada keselamatan, ada kehidupan. Yang kedua, janji utama bagi orang yang percaya, ada pengampunan. Ada pengampunan dalam Tuhan Yesus Kristus. Kita tak sempurna. Seringkali kita melakukan perkara yang tidak baik di hadapan Tuhan. Tetapi Tuhan memberi jalan keluar. Dia memberi pengampunan. Menurut Alkitab, 1 Yohanes bab 1 ayat 9. 1 Yohanes bab 1 ayat 9. Alkitab katakan, jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Ini janji Tuhan. Janji utama bagi orang yang percaya. Yang percaya pada Yesus. Ada pengampunan. Tuhan mengampuni kita. Kita tak sempurna. Datang kepada Tuhan, minta pengampunan. Dia mengampuni kita. Yang ketiga, ada kemenangan dalam Tuhan Yesus Kristus. Bagi orang yang percaya pada Tuhan, ada kemenangan di atas pencobaan, di atas masalah yang kita hadapi. Menurut Alkitab, menurut firman Tuhan, Roma bab 8 ayat 37. Roma bab 8 ayat 37. Firman Tuhan,
Tetapi dalam semuanya itu, kita lebih dari orang-orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Kita lebih daripada orang yang menang. Tuhan memberi kita kemenangan. Bagi kita yang Tuhan kasihi, bagi kita yang mengakui Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, Dia memberi kemenangan. Dia memberi kemenangan. Percayalah, Tuhan memberi Anda dan saya kemenangan di atas masalah, di atas pencobaan yang datang dalam kehidupan kita. Yang keempat, janji utama bagi orang yang percaya. Doa kita dikabulkan. Doa kita dikabulkan. Setiap kita mahu doa kita dijawab. Semua kita mahu permohonan kita dijawab. Tuhan berjanji dalam firman-Nya. Yesus berkata dalam firman-Nya dalam Yohanes 16 ayat 24. Yohanes 16 ayat 24. Bunyinya begini. Yesus berkata, "Sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Mintalah, maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu." Saudara-saudari yang saya kasihi dalam Tuhan Yesus Kristus, Tuhan mahu kita minta. Kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Mintalah, maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu. Kalau doa terjawab, kita gembirakan. Sukacita memenuhi hidup kita. Mintalah, maka Tuhan akan memberi. Ini janji Tuhan untuk setiap orang yang percaya pada Tuhan. Doa dikabulkan. Yang terakhir, yang kelima, Tuhan hadir di tengah orang beriman. Janji Tuhan kepada kita yang percaya pada Tuhan, Tuhan hadir di tengah orang yang beriman kepada Tuhan Yesus Kristus. Yesus berkata dalam firman Tuhan, Matius 18 ayat 20. Matius 18 ayat 20. Sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam namaku, kata Tuhan Yesus Kristus, di situ aku ada di tengah-tengah mereka. Sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam namaku, di situ aku ada di tengah mereka. Masa PKP ini ataupun PKB, kita duduk di rumah, tetapi Tuhan berkata, Tuhan hadir di tengah kita. Tuhan hadir di tengah kita. Sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam nama Tuhan Yesus Kristus, di situ Tuhan hadir di tengah kita. Ini janji Tuhan untuk orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, kepada setiap orang yang berseru pada Tuhan Yesus Kristus. Ada keselamatan, ada pengampunan, ada kemenangan, doa dikabulkan, dan Tuhan hadir di tengah orang yang beriman. Kiranya firman Tuhan yang kita dengar ini menguatkan, mendorong iman kita bersama. Sekian, Tuhan berkati. Amin.